Bronşit hastalığının görülme sıklığı yaşla birlikte mevsimlere göre de değişiklik gösterir. Akut bronşit hastalığı özellikle kış aylarında ve ilkbahar mevsiminin başlangıç zamanlarında yoğun olarak yaşanabilir. Öksürük krizleri ve nefes darlığı gibi sorunlarla kendini göstermekte olan bronşit hastalığı için yulaf samanı bitkisiyle hazırlayabileceğiniz harika bir kürümüz var. İşte tarifi. Kaynamakta olan 1 su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine 1 tatlı kaşığı yulaf samanı bitkisinden katıp 5 dakika demledikten sonra sıcakken süzmelisiniz. Bir ay boyunca günde bir defa sabah veya öğle yemeklerinden 2 saat sonra yudum yudum içmelisiniz. Bir ay kullandıktan sonra bir hafta ara verip devamında bu kürü 3 kere üst üste tekrarlayabilirsiniz. Efendim birçok konu hakkında sağlık tavsiyeleri içeren yüzlerce videoya kanalımıza abone olarak ulaşabilirsiniz. Şifa olsun.